Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su butzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Lulas cantu gira su rellozu Giolina in sa cala de Puntorzu Giolina in sa cala de Puntorzu A Michele, e beh, mamma mia. Candu arricis sena pagai Ti t'ant a ponni in cullucudda Sa tontesa t'at allochiai. Eh. Come a fai atri interventus. I cammelli. No, immoi depis andai, o no? Eh, aspetta che adesso scendo e li Sa primu 'orta chi ndi biu unu. Eia. E tandu, cussu crocau est Rodolfo. Là, cussu est imbussinande su mascru. S'atera? S'atera femmina, Valentina. Ah. Parit ca funt giai pasiaus. E moi de diora chi no papant. Ant a benni. Ant a s'acostai po papai custus. Ddu tenis unu sonu po dda fai acostai? Ah? Oh, dai unu mutu, si tenet gana acurtzia. Tando ddu. Como l'aperis goi, aspetta deo le putzu. Bei, bei Rodo, bei! Bei, bei! No tenint meda gana de si movi. Moi ci provu deu. Ci ghetu unu tzerriu. Nudda, no ant mancu musciau, mancu si trantzint. Bei, bei, bei! Bei Rodò, bei! Rodolfo, no fetzast su sganiu, beni innoi! Bei, Rodò, bei! Beni! Ajò! Bei, bei, bei! Mancu cun tui non cretas. Bei Rodolfo! Bei, bei, ajò! Non tenet gana no. Eh no. E lassa stai, lassa stai, ei, nci at mancai atru. Est giai bellu a ddu biri aici, figuradidda. Femu pentzendi cali boliat essi su passu de unu cammellu, de torrai in musica o in sonus, cumenti iat a bessi. Bellu meda, eh. Cumenti ddu biu in unu bisu a piticu. Ciao cumpa'. Ah? Ajò, beni. Oi, eh, dd'as biu ghetai a pari meda candu dd'at pigau da sa su circu. Comente? Ca teniat mancai cancua cancu scorriu de su circu, ddu tratant mali. Eh, no est chi ddu tratant male, però innoi. Eh no, innoi certu. Giai est liberu. Stan bene innoi. Eh. Cumprendiu. Terra ndi tenis, o no? Eia, eia. Poi como sun in duos. Dae cussolu mancari. Su mancu si faint cumpangia, beru. Là custu passu. Bei, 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 bei Rodò, bei. E ita nant in bidda de is camellus? Eh, gei sunt cuntentos in bidda. Bei, bei. Cantu ti durat una balla aici? No abarrat a circai su meri. No, ma non ti so nende, tantu cussus sunt satzaus. Si no no, si tenen gana los bies currende. Ingutint puru follas e campus. Is pudadoris, ah? Si si. Pudan, papan orrugu, papan cardu. Mira totu isconcaus cardos. Eh si. Tenit prus pagu pilus sa femina? La mostundia. La mostundia, e ma como est torrende a crescere. Tundimenta su mesi de. Como cando finit s'istade torrat a crescere su pilu, poi s'iberru. A maju dd'as fatu? Eh no, l'amus tundia in tribulas, de luglio là. E Rodolfo puru, su masculu, o no? Rodolfo che l'at perdiu solu. Che lu perden e poi torrat a crescher su pilu, cumprendiu. Ddoi at unu logu ca praxit de prus a issu? Ddoi at unu logu ca praxit de prus? De si fai atumbai? Dogna logu, no? Gutti sceti. Dai, dai, los lassamus papare. Eia. A no imbucaus. Dai, Millu mi is cuaddeddus. Aberru? Ah, aberri su cancellu. Eia. Serru! Serru! Lassa la pizza. Poi a genti che fendi sempri su, de su latti de su molenti, fait sempri saponette, custa cosa da... Ie. Da su latti de su molenti. Ehi. Faint sempri saponette, custas cosas aici. Eh, certo, guardate los mughe puru. Vai, vai! Veni, veni. Dai, Cristiana sopra. Ah, su burricu s'est cuau ingue. Allora, ma ti sarvas puru? Ah? Allora, ma vi arvas. Sull'altro. Aspetta. E beh, su meri, ti connoscint beni is cuaddus. Los tenzo dae pagu custos collu. Ah? Los tenzo dae pagu tempus no. Pagu tempus cantu? Eh, ant a esser duos meses, mancu. Ma sa fine est importanti che ti connosci sa boxi. Eh certu. Cun totu is animalis. S'animale puru ti depet connossere, cumprendiu. E su tempus si ch'ammasetzan puru là. Giovanedda custa. Eh, custos currin totu in s'apoco. Ah? Currin in s'apoco in unu monte, non nd'an mai bidu custos manize, in s'apoco liberi. Ah, Non ne hanno mai visto Capito, manco E beh, ant manco manizos de de omine de proenda de nudda mi. E tando Oh ma bellu a bellu los soe. Ant agatau su meri giustu. Ammasetzan bellu a bellu, ma mi 'olet u tempus là. Ma zai su masedu. Est unu bellu prexu de biri. E giustamenti. Ola ma bia arbas o o pressa tenis? No, cumenti 'olis tui. E tando va. Mi bisi fadiau. Tando t'agradat innoi? Eh. Bellu, as bi. Ch'as a benner a innoi. A biri animalis liberus est bellu. Eh beh. M'at fatu torrai a conca sa storia de su carnevali de Ovodda. A cantu parit Michele at arriciu sa mellus parti de un'ativista pro is animalis. A ca dd'at cicau contus me is social. Iat essi bellu a torrai sa storia in una cantzoni. Lompemu cun Rodolfu e semu cun Dionisu a su carrasecare su mrecuiris e cinixu est bella connosci sa sennorica anarchia mi pigara ischissiu o mi anima pinsaia ma in totu s'annu no atziamu a camba m'agattu a baddai e a intendi s'anca. Rodolfu in sa tanca est ora de torrai ma s'eca no fia serrada e a solu no at abarrai totus a festai e no podi essi s'amigantzia animali e omi si torrat a tessi lampu di cali dimmi nasa ca as a sunfriri in contu de a timmi m'anti fatu arriri lampu di cali dimmi nasa ca est a sunfriri contu de a timmi m'anti fatu arriri. Scidadinda abarra pillu eus a morri leisi ca totu scioberant e si ndi scarescint no passis a pabas ca potzu crantziai chi s'arrogat su strexu no eus a chistionai. Ei, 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 aio! Ei, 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 aio! Bellu, fiat puru a tempu, eh! Comente? Ca ndi bessit unu bellu beat. Eia. Totu a tempu. Ei, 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 aio! Como, ti nende, custa est ocasione peus, non b'est prus nudda, cumprendiu. Infatti como iniziamo a las achenare e a si nono si che 'alan, cumprendiu. Poi tenio vitellos de de chedare e est issia custa pesta noba, custu custa dermatite e an bloccau totu e quindi mi che so una mancu male a bona parte che l'avio giai dada, pagu 'e dies prima de de serrare an partiu e como mi che sun abarrau custos, però su significatu de sas mammas e las apretan, cumprendiu, infatti como bolen azudadas, capito, e chenu mancari carchi punzu 'e proenda e che las superen unu pagu, a como non b'est prus nudda, poi deo las tenzo in s'apas totu s'annu mi, non d'acorro ne nudda, no li ghetto nudda, mancu a papare, lu tenzo totu serradu a tanchita culu e las currio gai e che las trampo gai, cumprendi, como non b'an mancu totu, sas ateras che sun in abedda. Bei, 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 ajo! Ei! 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 Cumprende, cando tenent su vitelli catu goi, l'apretan meda, mi. Poi cando non b'est recatu e gai, como est malu, cumprende, est totu siu su logu e sustantzia non nde tenet, capito? Ei! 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 Eio! Eh, s'istade est unu bellu disisperu. Eh, s'istade est gala. Totus cando est siccau. S'istade est gala. Era un'azudada s'omu. E no costumat a niai? No. No, innoe no est, ma no fait mancu fritu, fritu meda, là, cumprendi. Su su tempus est bonu innoe. Capito, però Eis a intendi, si proet e caet annada bona, caet erba, andat bene. Eh, dda abettaus cun prexeri. Si nono, si nono eren eren aproendadas e e gai, quindi s'est liau sempre a su tempus, si caet annada bona andat bene, si nono est de s'arranzare, capito. Como a sas ateras che sun chin 'abedda, mancari ch'istentan che benne mi. Totu a rue. Ah, in cue, no, in cue b'an predas ammuntonadas E E po cussu est cresciu su ruu ca Sovrintendenza ddu scit ca ddoi at unu nuraxi. S'ateru lu traballamus totu. Como a sas ateras che sun si S'atera tanca. Che sun chin 'abedda ch'istentan a che benne. Ma ajo ajo che li ghettamos unu pagu 'e proos. E ch'amus fatu puru. Non ndi tenit una, tenit cura de bacas, procus, cuaddus, giai no est cosa po mei. No ses liberu una dì, ddoi at bisongiu sempri de calincunu chi atendit is animalis. Ah, Michè, Michè, a chini ti ddu fait fai custu traballu? Si t'agradat non nde fais mancu contu. Non timas eh. No, deu si gattu, figuradì. Beni, beni gattu, beni. No, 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 no. Como badi a mene e poi ddu ghettas a lupu. Ciò, ciò, ciò. Ciò, ciò, ciò. Là, ghettali a lupu. Ciao, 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 ciao. Paresi, procus, paresi. Ciao, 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 ciao. Paret chi non papeit da unu mesi. Cantu 'ortas sa dì ddu fais custu? E custu ndi ddu ghetu a manzanu e a merì. A manzanu e a merì. Perché no acoitant a papai meda, no? No tenint a fundu, beru? Dai s'arbìo prossima, chi sun po anzare, tando las acorro, anzana, e poi dai che che bos proeddos las torro a isciapare. Cantu mesis ant a passai ancora? Unu mese, dai anzan, unu mese, unu mese e mesu. Ci fai un'altra pariga o no? Gli apriamo l'acqua. Oh Michè, totu a gosu at anca in pianura, ah, in pranu, in Campidanu, e non depis fai custas artziadas tontas. Totu allenamentu. Invece de andare a currere. Mi parit chi seu traballendi meda. Dai torra chi no. Là poi l'aperzo s'abba. A innui ghetat? Bia est prena de incue. A totu, eh. Cun su poju. E s'imbussinan issos. Tanti chi no ti praxit, beru? Chi no crevit. E ti ses cuncodrau beni, bravu. Si si. E a bellu a bellu poi. Beni? Eh, at paura. Eh. Ah, vitelleddu, ti lassu cun su meri. Ollu. Ehi! Piani su padenti. Ah là. Si Giustu ca l'est morta sa mamma. L'amus azudada a che lu boare poi che l'est morta. E tando como tocat a li dare nois a papare. Beh, prova tue. Poi bies lu toa, est sempre mezus. Li andat, ah? Là, casa la toma. No timast. Abarra tranquillu. Beni, beni. Buffa. Buffa sceti. Totu po tui, già ti dda lassu. E bufau che. Eh si. Ita at postu abbardenti puru aintru. E custu est gai, como a bellu a bellu poi dai dai crescet li isciapo sas ateras. No. Cantu tempus? Pariga mesi o un'annu? Eh vediamo un po'. Bidimo. Beh. Ita ses allingendi? Aiu. Vabbè, o Michele, arratza 'e logu m'as portau innoi. T'aggradat inoghe? Ei, paret totu pedra, totu arrù, innoi m'as portau. No, bellu, bellu. Non nde tenides orrù. Nosu, ei, prenu. Figuradì da candu depis segai arangiu e ddoi at una mata prenu de arruna. E preda puru at essi. No fait, no fait a s'acostai. Tando. Eh, dai. Ite mi contas? Giai no est stetia una diri fadiosa, dai, su traballu giai dd'eus fatu. Agradau de? Eh, eia, eia. Bella tanca ca tenis, e bella manna puru, eh. Tue puru pastore como? No, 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 sceti su su forticu, su 'ergiu cun Vanni. T'agradat? Ma ddu neris a issu, po issu tocat a tenni asumancu bint'annus de esperientzia e no bint'oras. Tui dd'as fatu de pagu custu traballu. E custu apo, li apo bendiu a una a una ditta là. Lu lu traballan issos beni ah cuddi Tui puru ddu fais? Canada ddu fais? Eh no no zai si est zai nde podeu puru un amigu est gai po contu meu però custu fut fut medittu e li apo dau unu li apo bendiu una ditta là Eh cussu chi ddoi est de fai quindi sun bennios arribana boan e e che lu pian gai capito E su sartu est aici cussu chi nc'est de fai tocat a ddu fai Eh certu tocat a s'arranzare De mannai. Eh beh. Custa tanca est manna meda. E est una una bella tanca. Dda sighis a solu? Eh si si, tenzo duos pilocos chi traballan cun mene e e nudda, però la la sigo solu namo. E mi narasta prima fiat de ajaju. E custa fut custa fut fut de nonnu, l'aviat comporada nonnu dai fut dai fut zovanu quindi de de Ovodda est bennia a inoghe e poi at tentu sa disgrassia de de ch'abarrare biuda zovanu, a nonna si ch'est morta e fut zovana, issu teniat teniat tres fizas feminas, una mamma e ateras duas zias e tando cun tres fizas minores abarrare inoghe ch'est a largu de bidda inoghe fut unu pagu no andabat bene là e tando issu puru at fatu at pigadu ateros aderezzos e las at mandadas a istudiare, sun mujados a Casteddu, a istare a Casteddu, inoghe l'aviat dadu in affitu a un'ateru un'atera familia de de bidda e poi comente zirat sa vida, poi mama est cojubada e babbu teniat l'agradabat su monte, teniat sa l'agradabat su bestiamene, insomma sa campagna e e tando cando cando ch'avian finidu su cuntrattu poi est intradu babbu e como so deo. E ses sighendi sa passione de de tenni animalis? Eh si, si. E po tui est meda meda discansosu Cussu de de torrai a Ovodda o ses bivendi innoi? Tando deo non torro cada die, non torro cada die a Eh, at a dipendi de su traballu chi devi fai. Abarro inoghe a drommire, b'est sa domo, mi l'apo aderetzadu unu pagu e b'est sa domo e e nudda, poi tenimus puru terrinu acanta a bidda e insomma Ddoi at, ddoi at cosa 'e fai. Comente su traballu, a bortas abarramus inoghe e a bortas abarro in bidda, insomma. E cussu territoriu de Busachi, cumenti ti cumenti t'agatas, cun is busachesos e totu is bividoris de innoi? Inoghe sunt bellos logos, bella zente e insomma dai mi so sempre agatadu bene inoghe. E tenis tenis puru calincuna cosa de in comunu eus a nai, ddoi at una maschera de Busachi puru, de de faint su carnevali innoi puru, duncas de Ovodda ca ses ca tenis meda meda fama po su carnevali eus a nai trasgressivu de cussu de su mreculis. Su carrasegare in bidda est meda intesu, est una festa intesa a beru, de mannos e minores. E beh E cust'orta mi parit ca ses stetiu eus a nai in in auge po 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 cussu de de t'atriviri a fai sa sa passillada in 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 Ovodda cun cun is camellus. E ocannu est zirau gai, amus batiu unu cammellu L'amus bogadu a ziru e poi est sutzediu totu su chi est sutzediu. Poita ita est sutzediu? E unu pagu de calicunu teniat no fut meda cuntentu, meda no isco chi cuntentu, insomma, nois su carrasegare lu festamus a modu nostru. A moda nostra, quindi si agradat, bene, si nono, est gai totu. L'amus sempre gestadu e sighimus a lu gestare. E ite no est setziu bene a sa genti? Ei, mancari A cali genti? Meda zente ando A strangios o No, de bidda istranzos totu? prus, su prus istranzos, zente chi chi non connoschet non connoschet sos animales, non connoschet su monte, non connoschen sa Sardigna, poite sa Sardigna no est no est facile de cumprendere, Mesche tocat a po bivi, po unu chi est fora, po unu de continente, no est facile. E po cussu meda cosas lis paren cosas malas o insomma non lis agradat meda e E poi chi costumant a fai su carnevali in s'istadi, turistas e sa genti creit ca ca siat una passilladedda e no tenint mancu su tempus po ddu po ddu biri in s'ierru anca Ah, in sa bidda totu si fait unu carnevali prus autenticu, eus a nai. E in bidda no, in bidda non nde tenimus maschera. Maschera imoi a isfilare in istade o in ateros non nde tenimus. Est una manera libera de fai su nostru carnevali. est est diversu de sos ateros. Nois lu festamus su meuris, su meuris de lissia ca aimus, quindi non finit, custu est una non finit su martis comente a totue, semus nois e ateras biddas a curriu chi lu lu finimus su meuris, quindi sa prima die de de quaresima e torra. E duncas aici liberu ca deu mi potzu bistiri de pressiu o de arangiu. Tue ti podes bestire de su chi cheres. Non b'est E problema. tui as fatu una passillada cun su cammellu, aici? E nois teniamus su cammellu e l'amus boau a ziru, ma L'amus boau comente chi esseret unu unu de nois, cumprendiu, no est chi l'amus boau po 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 lu fagher istare male. S'est divertiu puru issu comente a nois e. Puru ca teniast unu fustigheddu in manu po ddu scudi. No, ih, no l'addobamus no. Bah. No ddoi at bisonzu. No, no, no. Non b'est bisonzu de l'addobbare. Zai zai cumprendene, sos animales puru cumprendene. Poita meda genti parit ca ca siat mancai una una stramiori a ddu tenni in d'unu logu anca no est stetiu pesau o o anca no no bivit in natura autentica. E tue 'onta i. Cioè ita ita est po Innoe innoe como sos sos cammellos puru, su cammello puru est in mesu de sos ateros animales, ja l'as bidu. Est no est acorrau, est. Eh, fiat fumendi narghilè a solu, fiat tranquillu, pariat, no? Eh no, cada tantu parit cussos molentes puru. No, però ja los bides innoe, est, sos animales istan bene, sun liberos, sun si papan papan su chi buscan e istan bene, non sun ne acorraos ne ne tratados male. Ma custa zente chi naet est a chi tenet de narrer est a non lu cumprendet, non cumprendet comente funtzionat sa cosa innoe in Sardigna, no non connoschet sa Podi nai, Sardigna, non segundu tui connoschet cali cali est sa s'allevamentu. natura, ita est sa natura? Cali sentidu tenis po sa natura? Sa natura est unu est unu mundu a parte, sa natura est unu mundu a parte, tue cando Cando traballas in mesu de sa natura o cun sa natura, sa prima cosa depes la depes cumprendere e la depes rispetare, poite sa natura ti daet meda cosa, ti daet meda, però depes essere tue bonu a a cumprendere e a piare su chi ti daet, cumprendi? Si nono no, si nono de de fora ca non non lu podes mai cumprendere. Fintzas puru ca ddoi at prus de nosu, nareus ca is primas no matas ma licheni, muschi funt arribbaus in l'Ordoviciano, cuatruxentu cuatruxentu millionis de Sa natura de annus a s'issoru. Sa natura est ca est parte de su mundu, semus nois puru Semus nois puru semus in sa natura. Solu a unu contu est a a chistionare dae palas de de unu telefono, dae palas de unu computer intra intro de de un'apartamentu. E un'atera un'atera chistione est cando ses in mesu, in mesu de in su monte, in sos animales e cambian meda cosas. Ma ita ita as cumprendiu tui, nareus, po po is animalis ca ca mancai no bivint in sa natura, segundu tui cumenti dda bivis custa cosa? Poita mi parit ca est stetiu una un'arragionamentu ca ca est stetiu de in contraposizione cun cun su chi cun cussus chi t'ant nau. Beh, s'animale po istare bene depet abarrare in foras liberu po istare bene, poi b'est zente chi non tenet custa possibilidade, mancari tenet. Che sa mellus parti chi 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 ci pentzat pagu pagu in Sardigna seus teneus sorti meda a tenni logus meda meda chi non funt pratzius cun sa citadi ca tenit prus prus natura, logus no de desertu ma logu Beh ma sa Sardigna in sa Sardigna depet depet caere cussu segundu mene E cussus chi no bivint innoi e chi no ddu cumprendint. E s'allevamentu in Sardigna depet, po comente la bio deo poi, depimus criare de de torrare a a essire cussos animales in fora chentza custos custos allevamentos chi nana como intensivos, po mene no est so meda de acordiu deo in custa cosa e donzi unu cun su chi tenet si l'agradat si l'agradan sos animales si l'agradat su monte depet Depet caere su su chi podet caere. Si tenes unu unu una tanca chi anca podes essire chentu berbes, non nde podes carrigare chimbighentas. E poi las las depes acorrare, las depes las depes aproendare, gai. Segundu mene est unu. E fintzas puru ca sa terra non dd'apoderat totu cussu tanti, no? Poita t'as agatai fintzas matas ca ant a sunfrì. Est normale. Poi custu est comente la bio deo, però donzi unu poi la pensat a manera sua e s'interessu est a rispettare, rispettare, criare de nos rispettare unu cun s'atteru e de abarrare in pahe, poi deo no est chi so contra una pessone mancari tenet ite nde l'isso tenet podet tenner canes o gattos los istet in domo a non tenet sa possibilidade de abarrare in su monte, deo non so contra a nessunu, su chi nao est prima de istionare male e de de aperrer sa fua criamus unu pagu de nos informare, de nos informare e de cumprendere comente funtzionat sa cosa e criare puru de de istionare a como sa cosa chi. S'est perdia de prus unu ragionamentu de tifoseria No, ma sa sa cosa chi mancat como in sa sociedade de como est a istionare, non si chistionat prus, como iscrien, istionan male E est totu chistione de de like e de e de visibilidade. Certu. E quindi ch'amus perdiu, semus perdende sos sos valores chi contan. E finzas. Custu est comente la bio deo, poi ripeto donzi unu donzi unu cheret a modu suo. E finzas is sardos puru ant perdiu unu sensu de comunidadi, no? Poita chi chi tui ti benit ti benit su disigiu de de tenni prus animalis de cussu chi sa terra apoderat o o de de allupai unu unu mercau de de unu produtu no tenis in contu de su bixinu o de is ateras personas ca funt traballendi de cussu e ca poi non podint ne donai prus una manu e no tenint no tenint mancu sa su disigiu de ti biri cumenti u' amigu. Eh beh certu, su problema 'e sa Sardigna est cussu puru. Narant ca ca su sa manera de cumprendi chi una comunidadi est traballendi beni arribat a una lacana de centumilla personas Lompis a una citadi o a una realtadi prus manna totus si faint is cosas insoru e no no si cumprendit ca comunidadi depit depit bivi e depit abarrai impari, deu pentzu ca cussa lacana est meda meda prus bascia immoi. Si, segundu mene puru. Fortzis arribas a centu ma depis donai atentzioni. Est in totue gai como, est in totue. Sa sociedade como est cambiada, est sa vida est est prus lestra, est Una vida usa e getta. Aici etotu est. E ch'amus perdiu cussu, si, ch'amus perdiu, semus perdende cussos valores chi a beru contan. Tui ses giovaneddu, cant'annos tenis? Ses fedali miu. Trintachimbe. So de su novanta deo. Ah dai, giovaneddu de ancu mesi. De cali mesi ses? De cabudanni. Ah ok. Su noe de cabudanni ca so. Su setantanoe de abribi. Eh, u' annu giai. Is atrus giòvunus ita pentzant de su satu e da po ti nai, Su monte, su monte duas personas chi Si, nde tenzo meda cumpanzos, però no est a totu chi lis agradat. De Ovodda totu o de No, nde tenzo in totue cumpanzos. No est a totu chi lis agradat e su monte est gai, o t'agradat o non t'agradat. Poi si una cosa non t'agradat non la depes fagher. Chi no ti fait mali puru. No, no, non la depes fagher. Tue depes criare de fagher su chi t'agradat, criare de de ti connoschere e cumprendere ite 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 cheres fagher, ite ti faghet istare bene. Poita tui puru tui puru as fatu in su tempus de vida tua as fatu s'universidadi e as scerau puru una cosa chi no fiat s'agraria, eus a nai, o sa veterinaria. Deo apo de minore no apo pensadu su ti narat de istudiare de in cussa linea e deo apo istudiadu apo fatu mi so iscritu in s'universidade in Casteddu apo fatu giurisprudenza chimb'annos mi so laureadu poi apo fatu duos annos in d'unu in d'unu istudiu de avocados E in cue apo cumprendiu chi no fut su su traballu No fiat su tuu. No fut su traballu po mene a mi so mi so abizau chi non cheria catzu de abarrare ne a traballare in logu de de ufitziu acorrau, no isto bene e non m'agradat mancu a tennere a tennere orarios e e a respondere a atera zente. Ma asuta a mata puru cun su computer ti podis ponni, e innoi puru. Certu, poita no. Però est sa manera de de traballai. No, est sa manera e poi no ca no t'agradat beni. No, non m'agradat mancu a essere insomma a essere a traballare po atere. Mi so apo cumprendiu chi no non m'agradavat e tando apo criadu de de m'arranzare e abarrare po po contu meu, traballare po contu meu, Certu, capito? poi teniast sa sorti po tenni una una terra bella innoi e. Tenio custa fortuna, comunque est una fortuna, chi teniavamo custu custu canzu 'e terra e nudda, deo so Mi so, insomma, so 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 apo iniziadu su monte po no est chi tenio su non nd'iscio mancu ite fut su traballu in su monte, ah amus sempre istudiadu e no est chi l'amus praticadu meda su monte mancu a minores. E istudiadu, as fatu calincuna festa puru a Casteddu, no est E beh, prus ch'est, prus ch'est de de istudiu, però zai zai no che semus laureados e totu ja est andadu bene. E beh, no mancai aturu. E tando dai nudda, dai apo mi so acurtziadu, insomma, custu apo iniziadu a cumprendere ite fut su traballu in su monte e gai m'est agradadu e apo sighiu, apo sighiu e m'agradat, a mene m'agradat abarrare abarrare insomma in su monte, m'agradat abarrare in mesu de de sos animales de. E fintzas puru chi arrennescis a fai totu, naraus in unu fueddu nou, a chilometro zero, totu chi cussu chi srebit a innoi a is animalis arrennescis a ddu fai tui puru, po nai su sa palla, il fieno e totu totu cussu chi srebit po fintzas fintzas a sustentai po papai. Insomma apo criadu de mi ch'arranzare unu pagu Criande de de m'arranzare cun su chi tenio, cun su chi b'est. E ja l'as bidu comente los tenzo sos animales, los tenzo is sapos, los tenzo. S'acua de innui arribat innoi? S'abba? S'abba van a sos putzos e pompo s'abba. Ah ndi tenit acua innoi? Innoi? No no eia eia. Tenit meda sorti, innoi no est chi siat simpli meda a dd'agatai. E nudda, innoi est una zona anca b'est s'abba la buscas mi. E cussa puru est insomma una fortuna poita no est in totue chi la buscas. Est aici a totu. E a cantu metrus dd'as agatada? Non ci fiast tui. No, Valia, la buscas a. No dd'apu fata a manu, duncas non mi dd'arregodu, però as pagau. No, no, e certu, però la buscas inza che alla de meda. Ah, e mellus aici. E certu. Che nc'est unu bellu bellu dinareddu andat a curri. E beh, e cussu puru costat. Però, dai tenes s'abba podes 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 fai totu, namu. E s'acua est totu. Eh si, si mancat s'abba est est malu. E ai biu cantu proit? A proer non proet prus, no est proende, sas annadas sunt sas chi sunt e tocat a s'arranzare. Su cammellu acostumat a bufai pagu? Su cammellu bufat totu in d'una borta. Ah si? Eh si, bufat, mancari chi nde bufat puru chentu litros. Cantu abarrat sentza 'e bufai? Poi podet abarrare deghe dies puru sentza nde torrare. E alluit sa spia, cumenti ti nd'acatas? Mi mutit. Rifornire. E gai. Fai-si-ddu una bella unu bellu logu anca ponni su cammellu e sa pompa sa pompa de s'acua, tanti a sa beni nci nd'at essi sempri prus pagu e dda podis dda podis fai cumenti publicidadi De bendi ah, acua sì. puru. Eh, podimus fai una publicidade puru, poita no? Nailu, e tue ite... Ma nai, sonas o no tue? Eia. Ite sonas de minore o. Eh, custu est Apo cumintzau a, si, apo cumintzau a piticu a iscola sa media e poi mollada sa chitarra, torrada torrada a sprugnai e imoi seu circhendi de ddu fai unu traballu Sempre chitarra as sonau o atera cosa puru? No, chitarra, eia, eia eia. Dogna tanti mi nci ammollu in ateras cosas, ma est mellus chi abarri cun sa chitarra. E va bè. Naraus chi su miu est de de sperimentatzioni, fintzas puru poita apu fatu diversas cosas a s'universidadi cumenti a geologu e su traballu me. Ses geologu tue? Eia. Su traballu me su satu cun sa fruta a Santu Sperau, duncas nci fiat medas cosas chi chi a bortas torrant in sa musica cumenti arrexinis, cumenti terra, cumenti. Certu. E beh, sa musica puru est identidade cussa puru. Eia, eia. E deu pentzu sempri cun, torrendi torrendi a s'acua, ca su motori meda 'ortas de sa musica est est unu mundu casi liquido, ca ca si scallat in mesu a sas roccas, mi paret, tengu sempri custa custa cosa in conca, eia eia, de una cosa ca poi torrat torrat a scallai candu s'acua est callenti o ddoi at unu materiali nau prus magma ca ca buddit e duncas depit est buddendi e torrat a fai cristallus e custas cosas aici e duncas sa musica intrat in custu contu. E certu. E candu candu mi nant podi nai ma ita musica ses fendi no no ddu sciu nai. Musica. Est una cosa chi est cumpratzida cun su blues ma fintzas cun sa cun sas arrexinis de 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 sa musica sarda o de de cussu de cussa scatula manna chi nant world music a no nai nudda no ca est puru musica de sentidu de cussu chi portas aintru. Certu. E va bè, tui sonas? E deo puru m'est sempre agradada sa musica de de minore e gai po po giogu avio apo imparadu a sonare su su bassu, bassu elettricu. Ah. Però sempre est una passione cussa puru, ma no namos est a discanzu là gai, cando tenzo gana sono, a bortas nos sortimos cun ateros cumpanzos e teniavamus puru unu. E ita musica ti praxit de prus? E a mene m'agradat, deo so nassiu cun namus su punk, quindi dal punk, rock poi surto totu, m'agradat m'agradat meda meda tipos de musica, m'agradat. E duncas seus d'accordiu cun custu puru, no fait mancu a certai po custa cosa. E certu. A mei puru praxit su punk, rock. Punk, rock, blues, insomma, fait totu. Reggae, surtu unu pagu 'e totu. Ah, eh. Eia eia. Totu sa musica e. E as tentu una una band, po ti nai. Eia eia, sonavamus cun Cioè, ingui a domu gei ti biu, ti podis cuncodrai unu bellu logu, una bella saletta. E puru, puru. T'allogas su cartoni de de is pud de is ous de is puddas, no? Aici si fadiat. E aviamus fatu cussu puru. Ma su materiali già ddu tenis, no? O si nono certu, est puru forticu, fraicai da l'isolare ca. Ma amus fatu cussu puru. Teniamus saletta e nudda. Sartiavamus, poi amus zirau puru, insomma, sas festas in bidda acurriu e gai, totu cumpanzos. Poi cando fui prus zovaneddu Ateros cumpanzos puru de ateras biddas teniant, sonavant puru issos e tando nos mutiavamus, una die mutiavamus nois a issos, tando nos torravan, nos torravan a sa chesta issoro, in in bidda issoro e gai, e insomma, e fut unu divertimentu sanu cussu puru là. Connoscher unu muntone 'e zente, poi sas sas amighentzias puru abarran e est una bella cosa cussa puru là. In bidda tua puru ddoi at meda genti ca sonat, no? In bidda b'est meda zenti chi sonat e ca insomma est una bidda de de artistas. Ca funt bravus e teis sorti puru, Pierpaolo, Pierpaolo Vacca. Poi issu fortzis est su prus chi at sighiu at sighiu e est apassionau Fortzis a livellu de de bidda est su prus connotu, su prus chi est andau innantis, namus. E ma poi in bidda ja as bidu sa zente est est tranquilla, l'agradat a chestare, insomma, bella zente. Eh, musica cumpangia e cultura, cussu est. Imbidau t'an, eh? No, no, nudda. Non m'ant donau mancu una tassi 'e acua. No fait. Tui puru fais aici? Eh si. Isperaus chi is busachesus intantu funt prus ospitalis de 'osatrus de Ovodda. No, semus totu ospitalis in Sardigna. Difficili. No, est stetiu u' bellu momentu e gei eus bufau unas cantu 'e birras, no, tranquillu. Andat bene, andat bene. E tando. Ma si podet fai una sonadedda puru, ddu tenis su basciu oi? Ei, certu. A beru? Oi fia pentzendi a oi ita eus fatu, ca a sa fini, a s'acabada, po mei est una cosa personali mia, est ca a sa fini no seu propriu, no costumu a abarrai cun animabis no, e sa e m'intendu ca su traballu chi ci 'oit po intendi is animalis po mei est una una cosa in prus ca no no arrennesciu a dda propriu a dda pigai po ti nai, giai candu Depo andai foras e sciu ca is matas funt acuadas o ant tennias. Giai ca chi abarru una cida foras po mei est meda, cumprendiu? E sciri ca ca mancai is animalis 'olint tenni prus atendenzia ca vacanza no ddoi at, po ti nai ca dònnia diri depint papai, a mei fait a timi. Eh beh certu, s'animale est gai, s'animale bolet sa persona, bolet sa cosa 'e papai. Eh certu. Si tenet si lu depet aproendare no est de che poder mòere. E certu. Però dai amus coladu una bella die. Eh. Eh. E mannai, una bella cumpangia. E certu. Tanti est totu est totu in cue mi. Si andas a fadiare su chi contat a beru est cussu, a istare bene cun sos cumpanzos e a E in custa terra chi tenimus, chi est de sas menzus terras chi b'an in su mundu, e semus fortunados puru po cussu. Facili, facili. E quindi, zai, insomma, istamus bene. Semus puru fortunados, eh. A beru. Dai, ite conamus? Cussu chi ti benit in conca, vai. Ita che deu seu che sigu. Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su betzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Minutos cantu gira su rellozu Giolina sa cala de Puntorzu Giolina sa cala de Puntorzu Sena pagai Ti t'ant a ponni cun lucuda Sa tontesa t'at allochiai Ita de interrai bio de frimai Feisi e sciareisi o genti maba Bendidoris de terra e de mamai.